Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave. Sisoraaserluni oqattaasarnermi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranninngaanniit toqqaannartumik aallakaatiteqqinnissatsinnut piareerpugut. Ullumikkut arnat inuusuttut 12,5 kilometerimut unamminerat malinnaaffigisussaavarput. Erfalasut aatsaannaq nuisatsiartut takutippaat ullumikkut sila unammiffigisaat kissaatigisaminngaanniit anoqarnerusoq marluinnarnik issikkaluartoq kisianni issisiut minus 15-imiittutut misiginartoq Susinskimi silassamik nalunaarumminngaanniit ersippoq. Taavalu aamma anorlingaatsiarnera pissutigalugu tassa seqqoqattaarnerit tassani nalorninartoqaalussinnaapput, takussavarput unammineq ingerlaleriarpat qanoq tamanna unammisunut sunniukkumaarnersoq. Tassa unammeqataasuni ullumikkut arnani inuusuttuni unammeqataasuni 85-iusuni tulleriiaarneranni nummer 13-iulluni aallartussaavoq Okaleq Slettemark nunatsinninngaanneersoq. Okalip aqqalugai ippassaq angutit inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni unammeqataapput. Tassani unamminermi Sondre Aputsiaq Slettemark nummer 33-nngorpoq, taavalu Inuk Slettemark. Qatanngutigiit taakku nukarlersaat nummer 62-inngorluni. Ullumikkut tassa Aleqaat unammisussanngorpoq, tassa aamma takusinnaavarput unammeqataasussat aajukua kissasserput atisat oqortut atisimallugit, tassa issisiut malillugu marluinnarnik issikkaluartoq, taamaattoq tassa 15-inik issittutut misiginartoq Kazakhstanimi silassami nalunaarummi takuneqarsinnaavoq. Tassa ingerlaarfissaat 2,5 kilometerimik isorartussuseqarpoq. Taanna tallimariarlutik ingerlaarfigisussaavaat. Siullermeerluni seqqornermi pallungalluni seqqortoqartussaavoq. Tassanilu tassa pisarnertut tallimariarlutik seqqussapput. Taava taanna pereerpat 2,5 kilometeri ingerlaffigeqqeriarlugu. Taava aamma tallimariarlutik tamatumuuna nikorfallutik seqqorumaarput. Taava taanna aamma sereerunikku aamma 2,5 kilometeri ingerlaffigeqqeriarlugu. Taava pallungallutik aappassaa seqqussapput. Taannalu pereerpat aamma 2,5 kilometerimik ingerlaaqqeriarlutik naggataamik seqqussapput nikorfallutik. Taava Nikorfallutik naggataamut seqqoreerunik aamma 2,5 kilometer ingerlaarfigeqqikkumaarpaat, tassalu taanna naammassigunikku tassa 12,5 kilometer ingerlaarfigereersimassallugu. Tassa uku arnat inuusuttut angajulliit angajullersaat 2001-iminngaanneersuupput. Taava nukarlersarisaat 2005-iminngaanneersuullutik. Taava tassa kissassereeriarpata atortui immisissorneqarumaarput, aajuna tassa ingerlaarfissaat ippassaq angutit inuusuttuaqqat unamminerminni ingerlaarfiata assigivaat 2,5 kilometeri tallimariarlugu ingerlaffigineqartussaq. Aallartarfiup eqqaaniippoq seqqorfissaat, soorlu takusinnaagipput, silaannaq marlunnik issittutut uani allassimagaluarpoq, kisianni anori pissutigalugu tassa 15-inik issittutut misiginarpoq. Taava aput minus 5-imik nillissuseqartutut nalunaarutigineqarsimavoq. Tassa nikorfaannarfigalugu qiianaaluttukasiussaaq. Tassa unammiffiat Kazakhstanimiippoq, Shushensk unammiffigivaat. Ukua tassa aallartussani tulleriiaarneqarneri. Ukua kisitsisit 16.32.15, tassa taakkuupput nunarsuarmi pikkorinnerit allattorsimaffianni inissisimaneranut ullumikkut takussutissat. Ukaleq Slettemark tulleriiaarneranni 13-iattut aallartussaavoq. Tassa nunat sisoraatinik ooqattaasarnermi aallussilluartut Slovakia, Tyskland, Norge, Sverige, tassa tamakkuupput siuartuusunut ilaakkajuttartut. Aamma Østrigimiut tassani ingerlalluataartartorujussuupput, taamatuttaarlu aamma Slovakia arlaleriarluni Ukaleq Slettemarkip taanna unammiartorfigisarpaa. Pokljuka illoqarfik World Cupertoqarnerani allatigullu unammersuartoqarnerani sisoraaserluni ooqattaasarnermi unammiffigineqartartoq. Taanna eqqaaginnaraanni takusinnaavarput sisoraaserluni ooqattaasartarneq Slovakiami timersuut atungasorujussuusoq. Østrigiminngaanneersoq Anna Andexer pikkorinnerit allattorsimaffianni taamatut ukiullit allattorsimaffianni normu 1-itut inissisimasoq takujumaarparput unamminerit naammasseriarpata qanoq angusaqarumaarnersoq. Aamma aajuna Slovakiamiu Kaja Sort pikkorinnerit arfineq-pingajuattut inissisimavoq. Kisianni tassa ullumikkut anorlerlunilu qinerfilummat nittaallat umerniarnermi qanoq apeqqutaatigiumaarnissaat aamma pissanganarumaarpoq. Tassa sisamariarlutik seqqoqattaartussaapput. Seqqornermi tamatigut tallimariarlutik seqqortassallutik 50 meteritut ungasissusilimminngaanniit eqqoriagaq tennisip arsaaraatut angitigisoq eqqoriartartussaavaat. Taavalu aallaasaasa imassai tassaapput Qooruaqqap imassaata angeqqatai. Tassa aallartinneqarnissaminnut Piareeringajalerput. Aamma sila taamaatsillugu aatsaannguaq arpalluni saneqquttoq takutsiarparput Nukalaq Slettemark, Nukalip nutsani tungujortumik qalipannikuuai, taakku aamma ilisarnaataanut ilaalernikuupput. Aamma atisani unammissutini aamma sunniuteqaqataaffiginikuuai atisat allai. Inuit kakiornerinut, kakiornerisa assigi Nukalaq Slettemarkip titartaasooqataaffiginikuuai. Tassa aallarnissaannut piareerluinnalerput, siulliulluni aallartinneqartussaq. Tuliusurin Mogbat. Taakku piareerpoq. Tassalu tarnip inuusuttup angajulliit sisoraaserluni oqattaasarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunneranni unammineq ullumikkut pisoq aallartippoq. Siulliulluni aallartinneqarnat Tuliusurin Mogbat. Tulliulluni aallartinneqartussaq tassaavoq Laura Hristova Bulgariaminngaanneersoq. Siulliulluni aallartoq 2001-ernisaavoq, una maannakkut aallartinneqartoq 2003-minngaanneersuulluni, tassa 20-leereersimanngikkuni ukioq manna 20-liisussaq. Pingajuattut aallartinneqartussaq Grækenlandimiu Nefali Tita. Aamma 20-leereersimanngikkuni ukioq manna 20-liisussaq. Tassa 2,5 kilometeri ingerlaffigereerunikku siullermeerlutik seqqorumaarput. Seqqorneq siulleq pallungalluni seqqornerusussaavoq. Sisamaattut aallartinneqartussaq Italiamiu Martina Trabocchi, 2002-minngaanneersoq. 21-leereersimanngikkuni ukioq manna 21-liisussaq. Aallartussat tulleriiaarneranni tassa Ukalaq Slettemark nummer 13-iuvoq. Siulliup aallarneraninngaanniit minutsit arfinillit sekundillu 30 ingerlareerneranni aallartinneqassalluni. Sverigeminngaanneersoq Alva Skold maannakkut aallartinneqarpoq. Taanna 2001-ernisaavoq. USA-minngaanneersoq Grace Castonguay. Maannakkut aallartinneqarpoq. Tassa sila taamaatsillugu aamma pujassaatip eqqorluarniarnissaa apeqqutaaqataasartorujussuuvoq, aput nutaaq nakkaajuarsinnarpoq. Taavalu aamma issisiut najoqqutaralugu aamma pujassaatit eqqortut. Ullormi tassungarpiaq naleqqittut eqqorniarneqartussaallutik. Tjekkiaminngaanneersoq Kateřina Pavlu, 2003-mi inuuniartuusoq, tassa ukioq manna 20-nik ukioqalertussaq maannakkut aallartinneqarpoq. Minutsit pingasut missiliorlugit qaangiuppata Ukalaq Slettemark aallartinneqartussaavoq. Tulliulluni aallartinneqartussaq Schweiziminngaanneersoq Lea Meyer. Taavalu tullia Sloveniamiu Siva Klemenčič. Tassa takusinnaavarput anorlingaatsiartukasiuvoq, anorit sani pillugu aamma nalunngilarput taamatut perserutillugu kiinnamut toqarnera aamma malunnangaatsiartartoq. Tassa siulliit una qummukariaq ingerlaffigereerunikku seqqornermut siullermut qanillilluinnartussaapput, tassami 2,5 kilometeriinnaavoq ingerlaarfiat. Tulliulluni aallartinneqartussaq Polenimiuvoq, Anna Netsa Kubiniec. Tassalu taassuma kingorna ataaseq aallartinneqareerpat Ukaleq Slettemark aallartinneqartussaalluni. Anna ingerlalluataartorujuuvoq, aajunalu Kazakhstanimiu Polina Egorova. Traputsi. 1,7 kilometerit ingerlaffigereernerani siuarallartoq. Kisianni tassa uniornerit aammalu illinertigut ingerlaarnerit taakku katinneranni inissinnerit peqqutaalersorput. Alva Skold Sverigemeersoq aamma aallarluarpoq. Ukaleq Slettemark aajuna aallartinneqarpoq. Taavalu maliinnarlugu aallartinneqartussaq Belgiamiu Maja Cleutens. Grace Gastonguay siulliusuninngaanniit kingaannerungaatsiarluni qummukarissakkut maanna ingerlaarpoq. 1,7 kilometeri ingerlaffigereerlugu. Aallartinneqartussaq tulleq Kirgisistanimeersoq Elena Bondarich. Aajunalu Tjekkiaminngaanneersoq Pavlu. Katerina Pavlu. Tassa siulliit seqqornissaq qanillilluinnalereersimassavaat. Norgeminngaanneersoq Christiane Rolstad maannakkut aallartinneqarpoq. Aarimmi ukua seqqortussat siulliit tassa affalasuaqqatigut takusinnaavarput. Taakku aalaalupput, taamaattumik anori naatsorsorniarnartorujussuussaaq seqqortussanut. Lara Wagner Østrigiminngaanneersoq maannakkut aallartinneqalerpoq. Anoraa sakkortungaatsiarpasittorujussuuvoq. Taakku tassa seqqortussat siulliit. Noah Fjeldstua siulleqqorlugu. Tulliani unioramiuk. Pingasunuku uniorai. Anoraa apeqqutaaqataangaatsiassagami. Qaqortuaqqap pimassai anorimut malussaqassinnaasarmata. Martina Trabocchi, Italiaminiarneersoq. Siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Siulliit marluk eqqoriaramigit pingajuat. Sisamaat. Tallimaalluuniorlugu, taamaallaat Trabocchi seqqoqattaarnermini aallartilluarpoq. Ilisugaannarlugu ingerlaarpoq Sverigeminngaanneersoq Angus Gold. Taanna illinertigut ingerlaarluataartipilorujussuuvoq Angus Gold. Aino Ukalaq Slettemark qummukarissakkut ingerlaarpoq. Siullermik sanilliullugu illinertigut ingerlaarnera kigaannerumaarpoq. Anoraa assut malunnarpasippoq. Siulliusuminngaanniit, Angus Goldiminngaanniit. Tamaanga killinnermi sekundinik 22-nik kigaannerulluni. Selina Grotian Tysklandiminngaanneersoq maannakkut aallartinneqarpoq. Maja Kløtens. Katerina Pavlo Tjekkiaminngaanneersoq seqqoqattaarpoq. Eqqoriakkali siulliit tamakkerlugit. Aallartilluarpoq assut. Tassuukalaq aallartut tulleriiaarneranni nummer 13-iuvoq. Aajuna nummer 9. Siva Klemenčič, Slovakiaminngaanneersoq. Seqqoriartarluni piareersartoq takutsiartarput Pavlo Katerina. Ingerlaqqinissaa ioqqutilaannguarlugu aajuna tassa Siva Klemenčič, Slovakiaminngaanneersoq. Siulliuniorlugu. Illiaqqorpaa. Pingajuat. Sisamaat. Ataasequniorlugu. Tassa arfalasuaqqatigut takuneqarsinnaavoq anoraa takkusimaartupilorujussuusoq. Aajuna Lars Wagner. Qummukarissakkut ingerlaarpoq, Østrigiminngaanneersoq. Tulliulluni seqqulersoq, Poleniminngaanneersoq, Anna Sedna Kopiniec. Siulleqqoriaramiuk. Tullia. Pingajuat. Tulleriiaatipallattorujussuuai sisamaat. Assut aallartilluarpoq Anna Sedna Kopiniec. Poleniminngaanneersoq. Aajuna Ukalaq Slettemark nummer 13. Seqqorfissaminut akuukkiartorpoq. Siullermeerluni seqqussalluni. Juni Shini. Frankrigiminngaanneersoq. 1,7 kilometer killiffiginerani. Siullerni taama kigaannerumaarpoq. Taamaattorli tamaanga killinnermini Ukalaq Slettemarkimut sukkanerulluni. Takanna Ukalaq piareerpoq. Maja Kløtens, Belgiaminngaanneersoq. Saamimminik sakkortartuuvoq. Tullia uniorlugu. Sisamaat. Tallimaallu. Nikolaj Slettemark tassa aatsaarluinnaq ingerlaqqereerpoq. Siullermeerluni seqqornermi Nikolaj Slettemark tallimat tamakkerlugit aamma uani allagartamut takutsiarparput. Tallimat tamakkerlugit eqqorpai Nikolaj Slettemarkip. Aamma seqqortaarnermigut aallartilluarpoq. Tysklandiminngaanneersoq Silvine Grotian. Ammukaasakkut ingerlaarpoq. Genau, sehr schön. Hoppa, komm. Und länger werden wieder. Lang. Fahren, komm. Siullermeerlutik seqqortussat mamakku suli apuussarput. Siulliit seqqoreersut 2,5 kilometer ingerlaarfigereerlugu tulliani nikorfallutik seqqorumaarput. Christian Rolstad Norgeminngaanneersoq. Illinertigut aamma ingerlalluartoq. Ukaleq siuartuugallarpoq. Aallartilluavippoq Ukaleq Slettemark. Aamma inuusuttuaqqat angajulliit 12,5 kilometerimut unammineranni. Christian Rolstad ataasiarluni unioreerluni. Sisamat sinnereqqoreerlugit maanna ingerlaqqippoq. Aamma Lara Wagner Østrigiminngaanneersoq. Aamma ataasiarluni unioreerpoq. Ataaseq unioreerlugu. Tamanna illinertigut ingerlaarnermigut annaanniartussaassavaa. Tassami una nummer 1-itut allassimasoq nuannerluinnarpoq Ukaleq Slettemark nunatsinninngaanneersoq. Seqqoqattaarneq illinertigullu ingerlaarneq ilanngullugu tullersortimaninngaanniit maannamut sekundinik sisamanik sukkanerulluni siuartuugallarpoq. Maani tullersortinngorallarpoq Mitstria Rumæniaminngaanneersoq. Siuartunngorallarmat. Maani Leonie Sini Ungariminngaanneersoq siulleqqorlugu. Tullia uniorpaa. Allaasimiilertaataa iluarsiallalaarpaa. Aamma Skold tassa aappassaa seqqortoq. Skold aallartilluataarnikorujussuuvoq. Nikorfalluni Skold siulleq uniorlugu seqqoqattaarpoq, aamma tullia uniorlugu. Pingajuallu eqqorpaa. Sisamaat uniorlugu. Pallungalluni seqqoqattaarnermini aallartilluaruttorluni. Maannamut katillugit pingasunik uniorpoq. Alva Skold, Sverigeminngaanneersoq. Aakulu tassa siullermeerlutik seqqortut. Selina Grotian, Tysklandiminngaanneersoq. Allaasip imertaataa iluarsiallalaannguarpaa. Sisaaminnut talerpimmullu kigutiallanneqarsinnaasarpoq qanorip sakkortussusaa apeqqutaatillugu. Pingajuat uniorlugu. Pingajuat eqqorpaa. Sanianiittoruna seqqorpullattoq sisamaat aamma eqqorlugu. Tallimat. Siullermik seqqornini naammassilluarpaa. Aakulu tassa siullermeerluni seqqornissamut ingerlaarpoq. Nummer 30. Johanna Hoff, Tysklandiminngaanneersoq. Taanna maliinnarlugu. Aappassaa seqqulersoq aajuna. Katarina Pavlo, Tjekkiaminngaanneersoq. Siulleq niorlugu. Aamma tullia. Pingajualli eqqorpaa. Sisamaat niorlugu. Tallimaat eqqorpaa. Tamanna aamma minutsitigut sekunditigullu ammaassaqatigingaatsiartussaassavaa Lea Meyer. Schweiziminngaanneersoq maannakkut niorpoq. Tullia eqqorlugu. Pingajuat aamma uniorlugu. Aamma sisamaat. Tallimaallu eqqorlugu. Kazakhstaniminngaanneersoq Alina Kryukova maannakkut aallartinneqarpoq. Tassa issisiut -2-miittutut allaqqagaluartoq, taamaattoq -15-itut issittutut misinnartoq. Kazakhstanimi silassaminngaanniit silassap allattorsimaffiani takuneqarsinnaavoq. Ukaleq Suttimaaq maanga killinnermi pingajuattut inissisimagallarpoq. Ujaminnaassinnaasut suli akornanniippoq. Tiana Sherrington. Seqqoqattaareerluni. Taasiarluni uniorluni. Maannakkut ingerlaqqippoq. Una Poleniminngaanneersoq aappassaa seqqulersoq Anna Messner Kubiniec. Tassa ungasinngitsukkut Ukaleq Slettemark nikorfalluni tassa seqqortussaavoq aallartut tulleriiaarneqarneranni. Ukaleq Slettemark nummer 13-iuvoq. Tassa qularnanngilaq anori sunniutillattaavoq pinngitsoorani. Anori sakkortungaatsiarneq unioqattaartupiloorujussuanngorpoq Anna Kubiniec. Pingasut uniorlugit nikorfalluni, aajuna Ukaleq Slettemark nikorfalluni seqqulersoq takutsiarparput. Pallungalluni seqqornermini siullermi tamaasa tallimat eqqornikuuai. Aajuna nikorfalli aajuna. Siulleq uniorlugu, aajuna siulleq. Tulliani eqqorpaa. Pingajuat. Sisamaat. Ja, tassa tulleriiaatipallappai. Siulliup imernerani inissilluarniaqqaalaariarlugu. Uniorneqataasoq maannamut Ukaleq Slettemarkip. Siullermeerlugu seqqornermini uniunngivissoreerluni. Aajuna 2,5 kilometerimut ingerlaqqissalluni aallarpoq. Hanna Puff, nummer 30, Tysklandiminngaanneersoq, malillugu. Aajuna siullermeerluni seqqortoq, Tuva Aas Stræde. Norgeminngaanneersoq. Taasiarluni uniorpoq siullermeerluni seqqornermini. Taava tassa Ukaleq Slettemarkikkut ingerlaarnermini maanna aappassaa seqqoreerlutik 2,5 kilometer ingerlaffigereerunikku pallungallutik seqqortussaapput. Chloé Dupont. Tuluit Nunaanninngaanneersoq. Maannakkut aallartinneqarpoq. Siullermeerluni seqqulersoq Lena Ribbens. Slovakiaminngaanneersoq. Minutsip 12 eqqoriaramigit pingajuat. Sisamat uniorlugu. Tallimat eqqorlugu. Aappassaa seqqortoq Andrea Metzger. Rumæniaminngaanneersoq. Una susiulliit eqqoriarpai. Tassani nikorfalluni seqqornermi Nukaler Slettemark ataasiarluni uniornikuulluni aana siuartunngallartutut allassimavoq. Aallartilluarpoq assut. Unamminerup qiterpaarnerani Ukalip Slettemarkip ingerlaarfissimik qiterpaarnerani ajunngitsorujussuarmik inissisimavoq. Aatsaannarlu Rumæniamiup qaangerpaa. Taamaalilluni Nukaler Slettemark tullersortitut inissikkallarluni. Suli tassa ujaminnassinnaasoq akornanniippoq. Takusinnaasatsitut anorlingaatsialeqqavoq. Tassa silami timersuutaagami tassa atugassaqartitaasut ilaatigut taamaassinnaasarput. Selina Grotian, Tysklandiminngaanneersoq. Aammalu Trabocchi Italiaminngaanneersoq, aajukua seqqulerput. Grotianip siulleq eqqoriaramiuk. Trabocchip siulleq uniorpaa taamalu annertaataa iluarsilaannguarlugu. Grotian pingajuat eqqorpaa sisamaat. Tallimaalli uniorlugu. Siullermeerluni seqqornermini uniunngivinnikuuvoq. Nummer 4-mik Hiatilik tassa pingajussaa seqqoreerluni aatsaaginnaq tassa ingerlaartoq takutsiarparput. Andrea Metzger, Rumæniaminngaanneersoq. Aajukua tassa marloriarluni seqqoreernermi tulleriinnerat Ukalaq Slettemark nunatsinninngaanneersoq pingajuattut maannakkut inissisimavoq. Siuartuulluni Selina Grotian Tysklandiminngaanneersoq. Aallartussat tulleriiaarneranni Camille Kobe Frankrigiminngaanneersoq maannakkut aallartinneqarpoq. Aajukua tassa pingajussaa seqqortut pallungallutik. Suli ataasiarlutik taakku seqqoqqittussaallutik, unali siullermeerluni aana seqqulersoq aatsaat Alina Kryukova Kazakhstaniminngaanneersoq. Siulleq eqqoriaramiuk. Tulleq. Pingajuat uniorlugu. Sisamaat eqqorlugu. Tallimaallu. Tassa soorluuna inoqaa takkusimaarnerulertarlunilu qatsuumasarlunilu pisoq kisianni anorlingaatsiarpoq. Taamaattumik seqqornermiit seqqornermut anerup sakkortussusaa allanngorarsinnaasassaaq. Taamaasillunilu aamma aallaasip upertaataata inissisimannga seqqornermi tulliuttumi ilaatigut allannguuteqarataarsinnaasarluni. Jean Richard, Frankrigiminngaanneersoq, siullermeerluni seqqulerpoq, siulleq eqqorlugu, taanna aamma saamimminik seqqortartuuvoq. Tulleq eqqorlugu. Pingajuat. Sisamaat. Tallimaallu aallartilluarpoq. Aammalu Sara Andersson Sverigeminngaanneersoq ataasiarluni uniorpoq. Aappassaa seqqornermini. Tassa tulliullutik Ukalersat Markikkut pallungallutik seqqortussaapput. Naajinga Ukalersat Mark seqqorfissamut apuukkiartorluni nuitsiarpoq. Hanna Poft, Tysklandiminngaanneersoq. Aappassaa seqqornermini siulleq uniorlugu. Tulliortorpaa. Aamma taama uniorlugu aajuna Ukalersat Mark siulleq. Aamma tulleq. Ai, pingajuat uniorlugu. Aamma sisamaat. Tallimaat eqqorlugu uniornerit katillugit maannakkut pingasut Ukalersat Markip aqqusaarpai, suli ataasiarluni seqqortittussaavoq. Ingerlaarnerup ilaa siuttunngortarlunilu tullinngortarlunilu pingajuattullu inissittarluni Ukalersat Mark ullumikkut 12,5 kilometerimut unamminermi ingerlaarpoq. Siullermeerluni seqqorami eqqoriakkani pallungalluni seqqornermi eqqoriakkani tallimat tamaasa eqqoramiit tullissaanik pallungalluni seqqornermi marloriarluni uggornartumik uniorpoq. Aajunalu Camille Kopi Frankrigiminngaanneersoq. Østrigiminngaanneersoq Lea Rutschkopf. Maannakkut siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Siulleq tulliani uniorlugu. Pingajuat eqqorlugu. Sisamaat. Aamma tallimaat. Seqqorneq siulleq tassa Lea Rutschkopfip. Aamma aajunalu Ukrainemiu Yulia Porodna. Ataasiarluni uniorluni. Aappassaa seqqornermini naammassereerluni ingerlaqqittoq. Tassa taakku persorikkut takusinnaavarput anoraa sakkortungaatsiartukasiuvoq, taamaattumillu seqqorniarnermi soorunami aamma sunniuteqataanngitsoorsimanaviarani. Ukalersat Mark maanga killinnermi siuartuugallarpoq. Naak pingasoriarluni unioraluarluni. Unnilluataartorujussuuvoq aasiit ullumikkut Ukalersat Mark. Schweiziminngaanneersoq Maja tullersortaalluni. Tassa seqqoreeraangamik taava 2,5 kilometeri ingerlaarfigisarpaat. Maanna ingerlaarfigereeraangamikku seqqornerup tulliani pisarlutik. Ukalersat Mark suli ataasiarluni seqqortussaavoq. Nikorfalluni taanna seqqornerusussaavoq. Taanna naammassereeruniuk taava 2,5 kilometeri ingerlaffigalugu ukiuffissap tungaanut ingerlasussaalluni. Andrea Mestria, Rumæniaminngaanneersoq. Aatsaarluinnaq seqqorpoq, aajunalu aallartussaq 68-iat Marlene Fitzner, Tysklandiminngaanneersoq. Selina Grotian, Tysklandiminngaanneersoq. Ukaleq tullersortaasutut inissikkallarpoq Mestria aatsaannguaq seqqoreermat. Uniorpoq Grotian. Aamma unioqqilluni. Taamaasilluni Allaasip umertaataa. Sangutsiallalaannguaramiuk iluarsivaa. Tassa anerimut tulluussarsinnaanera peqqutaaqataasarami. Grotian Tysklandiminngaanneersoq siuartunngorallarpoq. Sara Scattolo Italiaminngaanneersoq maannakkut aallartinneqarpoq. Camille Kopi Frankrigiminngaanneersoq. Siulliit pingasut eqqorlugit. Maannamut tassa seqqornermi siullermi uniorani Kopi Frankrigiminngaanneersoq ingerlaqqippoq. Siulliit aajukua tassa sisamassaat seqqoreersimapput nummer 4-mik nummer 1 Andrea Mestria Rumæniaminngaanneersoq takutsiarparput, aajukualu tassa tulleriinneri pingasoriarluni seqqoreernermi Ukaleq Slettemark nummer 5-itut inissikkallarpoq. Tassa pillungallutik seqqoqqereernikuupput uani allattorsimaffiani marluinnaat nuissatinneqaramik. Kisianni tassa ataasiarlutik suli Ukaleq Slettemarkikkut seqqoqqittussaapput ingiaqatigisanilu. Ukua kingulliullutik, kingulliungaatsiarlutik aallartut aatsaat aappassaa. Aajuna siullermeerluni aatsaat seqqulersoq Kaja Sorot Sloveniaminngaanneersoq. Siulleqqorlugu tulleriiaatipallattorujussuuai. Kakkaak peraajungaarami. Sekunderpassuunngitsut atorlugit Kaja Sorot tallimaarluni seqqorami tallimat eqqorpai. Katarina Barfod Tjekkiaminngaanneersoq siulliit marluk eqqorlugit. Piajuat. Sisamaalli uniorlugu. Aamma tallimaat uniorlugu. Maja Østrigiminngaanneersoq. Ataasiarluni unioreerluni maannakkut tassa kingullermeerluni 2,5 kilometerimut ingerlaassalluni aallarpoq. Erniinnannguaq Ukaleq Slettemark kingullermeerluni seqqorfissaminut pisussaassaaq. Sara Andersson Sverigeminngaanneersoq pingajussaa seqqortoq. Tullia uniorlugu Ukaleq taamaasinerani pingajuattut inissisimagallarpoq. Ataaseq uniorlugu Sara Andersson Sverigeminngaanneersoq. Maanna ingerlaqqippoq. Soorlu kingullermeerluni seqqornissamut Ukaleq Slettemark aamma apuutingajalissasoq 2,5 kilometeri ingerlaarfigalugu pigami. Erseringaatsiarpoq, anoraa takkusimaangaatsiartukasiuvoq. Hristo Bulgariaminngaanneersoq aajuna ingerlaarpoq. Nummer 11 maanna seqqormat tassa erniinnaarannguaq Ukaleq Slettemark uunga aajuna seqqorneq kingulleq Ukaleq Slettemark. Ai, uniorlugu siulleq. Aamma tullia. Pingajuat eqqorpaa. Sisamaat eqqorlugu. Tallimaallu eqqorlugu. Kisianni tassa uniornerit katillugit tallimat Ukalersaat Imaakkip maannamut pivai, aajuna tassa 2,5 kilometeri naggataamik ingerlaarfigissallugu aallarpoq. Tassa ullumikkut anorlingaatsiarnera pinngitsoorani arlaatigut malunnassagami. Imatut taama sakkortutiginngitsumik anooqalaaraluartorluunniit Ukalersaat Imaak nakertorujussuusartoq nalunngilarput. Kisianni ullumikkut anoraa sakkortungaatsiarpoq. Kasakhstanimi unammiffiusumi Shushinskimi. Marluinnarnik issikkaluartoq issi 15-inik issittutut misinnarluni. Aajuna Talina Shalik, Ukraineminngaanneersoq, ataasiarluni unioreerluni maannakkut ingerlaqqilerpoq. Tassa Ukrainemi sorsuunneq pissutigalugu russit nuna tamalaat unammineranni timersuutini assigiinngitsuni peqataaqqusaanngillat. Nunartik ilungersunartorujussuarmik inissisimagaluartoq Ukrainemiut suli timersuutini assigiinngitsuni unammeqataasarput. Aajunalu Sloveniaminngaanneersoq Klara Vintesaar. Tassa aallartut katillugit 85-iusussaapput, tamakkerluinnalerput ullumikkut unamminermi peqataasussat. Noah Hristova aajuna apuukkiartorpoq, siulliulluni apuuttussaq. Tassa Ukalersaat Imaak maannakkut 2,5 kilometeri naggataamik ingerlaarfigalugu ingerlaarpoq, taanna naammassiguniuk apuuttussaassalluni. Alva Skold aallartilluarnikuugaluarluni unioqattaarnermiut katillugit arfinileriarluni uniornikuuvoq. Kisiannili Hristovaminngaanniit sukkanerusussanngorpoq pinngitsoorani. Illinertigut ingerlaarluataarsimasorujussuuvoq. Suu, taamaalilluni siuartuugallarpoq. Lara Alva Skold, Sverigeminngaanneersoq. Aajuna Selina Gordian, Tysklandiminngaanneersoq. Katillugit maannamut tallimariarluni unioreersoq. Nikorfanerminni timi iluarsiallattariaqartarpasillarpaat. Anorersuasarnera soorunami aamma timimut aammalu allaammut malunnartussagami. Andrea Shidnia, Mitstria, Rumæniaminngaanneersoq ingerlalluataartupilorujussuuvoq. Ukalersaat Imaak tamaanga killinnermi tallimaattut inissisimagallarpoq. Tassa apuussarlutik ingerlapput, aajuna Martina Trabocchi Italiaminngaanneersoq apuukkiartorpoq. Trabucchi al traguardo, Martina Trabucchi, purtroppo sette errori per lei. Comunque si rifarà la ragazza agostana. Taakkua aajuna appassaasseqqortoq Camille Gubi Frankrigiminngaanneersoq. Siaqqorlu. Pingajuat. Sisamaat. Tallimaalli aamma uniorlugu. Aana Ukalersaat Imaak kaajallakkiartornermi kingullermi 1,7 kilometeri ingerlaffigereerlugu, tassa apuuffissap tungaanut ammukajaanerusukkut ingerlaartussanngussallugu tamassa ingerlaarpoq. Tunuaniippoq Kubiniec Poleniminngaanneersoq. Aajuna siorna tuinnguani Ukaleq Slettemark nunatsinninngaanneersoq. Short. Sloveniaminngaanneersoq aappassaa sequlerpoq. Paasiarluni uniornikuuvoq katillugit. Maanna aapparlugit. Maanna pingajualerparpaa. Pingajuat. Lea Meyer, Schweiziminngaanneersoq apuukkiartorpoq. Tassa ingerlarserianngitsoq Ukalaq Slettemarkikkut apuuffissamut anillilluinnartussaapput. Возможно, возможно, это один из призеров сегодняшней гонки. Ранний номер не помеха для Майера. Lea Meyer siuttunnguallarpoq. Kisianni suli apuussortussaqaaluppoq. Jean Richard. Frankrigiminngaanneersoq taanna tassa saaminnini seqqortartoq. Siulliunioreerlugu pingajuat eqqorpaa. Aamma sisamaat. Tallimaallu. Ukalaq Slettemark katillugit tallimariarluni uniorpoq, tallimalluni siullermi seqqorami uniunngilaq, taava nakortalluni seqqornermi ataaseq uniorlugu, taava tallimalluni seqqoqqikkamik marluk uniorpai, allataamalli nakortalluni seqqornermi aamma marluk uniorlugit, taamaasillugit tallimat katillugit uniorlugit. Ukalaq Slettemark seqqoqattaareerluni maannakkut tassa apuuffissamut anillilluinnarsimassaginnarsivoq. Sara Andersson aamma seqqoqattaarpoq. Marluk unioreerlugit. Christian Rolstad aajuna ingerlaarpoq, Norgeminngaanneersoq. Aamma Linnea Windsvold. Taamatuttaaq aamma Norgeminngaanneersoq. Aajuna Ukalaq Slettemark apuuppoq. Pingajuattut inissikkallarpoq, aajuna qasusimaqqisittorujussuuvoq. Uniornerit tallimat aqqusaareerlugit sekunditigut pinngitsoorani taakku sekunditigut minutsitigullu annaasat annaanniartussaanikuugamigit Ukalaq Slettemark tassa apuuteqqammerluni nallaannerallarpoq. Kamaviaarsimaqaaq. Kisianni tassa marluinnarnik issikkaluarluni issi 15-inik issittutut misinnarmat timini illorpallaartinnagu napparsimaluumanngikkaanni oqartunik qallerniapallattariaqarput atsiat unammissutit. Aana Ukraineminngaanneersoq Galina Shalik. Aappassaa seqqortoq. Marluk uniorlugit. Tassa apuuttarfimmut ingerlaarpoq. Sini. Frankrigiminngaanneersoq. Aamma inissilluartussanngorpasippoq. Illinertigut ingerlaarluataarsimasorujussuuvoq. Siuartuugallartuminngaanniit Majeraminngaanniit minutsit marlungajaat sukkanerusussaalluni. Taamaasilluni tassa siuartunngorallarpoq. Ukalaq Slettemark unamminerup ingerlanerani siuartuugallartarluni sukkanerit pingasut akornanniittarluni Seqqornermini kingullermi marlunni tamatigut marloriarluni uniortarnermigut minutsitigut sekunditigullu annaasaqaalunnikuulluni. Taamaattumik ullumikkut 12,5 kilometerimut unamminermi uiminnattut akornanniissinnaajunnaarpoq. Andreea Mistria Rumæniaminngaanneersoq aamma apuukkiartorpoq. Taanna aamma ingerlaarluataarsimasorujussuuvoq. Taamaattorli siuartuugallartoq sini ungasinnaanaviarnagu. Aamma suli apuussortussaqalummat aamma utaqqigallartariaqarumaarpoq. Ullumikkut 12,5 kilometerimut unamminermini qanorpiaq inissikkumaarnerluni. Tullertut inissikkallarpoq Mistria Rumæniaminngaanneersoq. Apersorineratigut takuneqarsinnaalluarpoq. Anorlingaatsiartukasiusoq. Kazakhstanimi Shushenskimi annersuartarfik. Ukaleq maannamut normu 7-tut inissikkallarpoq, kisianni tassa suli apuussortussaqalummat. Suli tassani inissisimaffimminninngaanniit qaangerteqqissinnaalluni, aanalu Ema Kopotstiva Slovakiaminngaanneersoq. Sisamassaa seqqornialerpoq, tassanilu seqqoreeruni 2,5 kilometer ingerlaarfigalugu apuuffissamut ingerlasussaalluni. Pingasoriarluni katillugu uniornikuuvoq, una sioqqullugu. Uanili seqqoqattaarluataartupiloorujussuuvoq. Tallimaallu uniorlugu katillugit sisamariarluni uniorluni. Camille Gubi, Frankrigiminngaanneersoq. Pingajussaa seqqornialerpoq. Pingasut siulliit ileqqorpai. Sisamaalli uniorlugu. Tallimaat eqqorlugu. Uniornerit katillugit pingasut. Sulili ataasiarluni nikorfalluni seqqoqqittussaalluni. Selina Maria Castell, Tysklandiminngaanneersoq. Tallimaat uniorlugu. Aaqqissaaq seqqoreerluni maannakkut ingerlaarfimmut aallaqqippoq. Saakua nikorfallutik seqqortut tassa aaqqissaaq seqqortut. Innali nummer 44 sisamassaa seqqorluni. Jean Richard. Frankrigiminngaanneersoq. Kingullermeerluni seqqulerpoq. Katillugit sisamariarluni unioreerluni. Uani siulleq eqqorpaa. Aammaappaat. Pingajuat. Ataaseq uniorlugu. Katillugit sisamariarluni unioreerluni. Taava tassa 2,5 kilometeri ingerlaarfigereeruniuk apuuttussaassaaq. Aana Sara Andersson Sverigeminngaanneersoq. Sini Frankrigiminngaanneersoq. Apuussortuni maannamut siuartuugallarpoq. Qaniliarsimaqaaq aamma taanna. Tysklandiminngaanneersoq Hanna Buff apuukkiartorpoq. Aanalu kingullermeerluni seqqortoq. Svatava Nikuskova, Tjekkiaminngaanneersoq. Pingasut eqqoreerpai sisamaat. Tassa uniorneq ataasiinnaq eqqorlugu taamaattumik unammisaqassaarnissaminut periarfissaqarluarluni Tjekkiaminngaanneersoq aatsaarinnaq ingerlaqqeqqanneruvoq Bulgariamiu Yulova. Aappassaa seqqornermini maanna katillugit sisamassaa uniorpoq. Aaku tulleriinneri maannamut apuussortut tamaanga killinneranni Ukaleq Slettemark normu 7-atut inissikkallarpoq. Siuartuugallartumik Lyonnaisianimit minutsit marluk sekundit 25 kiaannerulluni illinertigut ingerlaarnerup kiisalu seqqoqattaarnerup katinneranni taamatut inissikkallarluni. Kostova Slovakiaminngaanneersoq aatsaannaq saneqquppoq, aajunalu Østrigiminngaanneersoq Lea Rutschkop. Siulleqqorlugu. Tulleq. Tassa anoraa sakkortusiallallattaasoq takuneqarsinnaavoq aammalu persorillattaasarluni. Taamaattumik seqqorniarluni pingaartumik nikorfalluni seqqorniarluni ajornaatsuinnaanavianngilaq. Katillugit tallimariarluni maannamut uniorpoq Lea Rutschkop. Uani seqqornermi kingullermi. Kingullermik seqqoreeruni tassa 2,5 kilometer ingerlaarfigeriarlugu apuuffissamut ingerlasussaalluni. Personngaatsiartukasiuk anoraa sakkortungaatsiartukasinngoqqavoq maannakkut. Siliviup mikrofoniata nipiliorpalunneratigut tusaasinnaavarput anoraa takkusimaangaatsiartoq. Jean Richard maannakkut ingerlaarpoq. Pingajussaa seqqornermi Nadine Fitzer. Fitzner, Tysklandiminngaanneersoq. Piareerpoq. Alersaartorluariarluni alersaartornini unikaallatsiimilaartarpaa sequlivikkaangami. Eqqaamalaartarunarporluunniit sequlivikkaangami. Alersaalaariarluni. Tassa maannamut katillugu uniornerit marluinnaat aqqusaareerlugit pingajussaa seqqoreerluni Malene Fitzner Tysklandiminngaanneersoq maannakkut ingerlaqqippoq. Alina Kryukova Kazakhstaniminngaanneersoq saneqquttussanngormat, tassami nunamini unammimmat aamma assilisunit aamma malinnaaffigineqarpoq. Taamaattorli plus 5 minut sinnerlugu tamaanga killinnermini nalunaarsorneqarsimammat siulliit akornanniissinnaanavianngilaq. Kisianni aamma taannaalluni misigisaq nuannissaaq nammineq nunagisamini nunarsuarmi pissartanngorniuttuni unammeqataavoq, amerlanngillat nunarsuarmi taamatut misigisaqartartut. Jean Richard. Aana. Ingerlalluataartupilorujussuuvoq. Ukuuffissamik qanilliartorpoq. Apeqqutaaginnarpoq nunaqqanni. Jenny. Qanoq aninngortigisinnaajumaarneraa. Taamaattumik una Richard apuuteriarpat Ukalersaat tamaak inissisimanermini appaallaqqulaartussaassiuartunngorallarpoq. Ukalersaat tamaak taamaasilluni arfineq-pingajuattut inissikkallarpoq. Takka. Qasujaassimagaarami inuttaa 12,5 kilometer ingerlaarfigereerlugu tamaviaarnikuutigaluni qangiulaaramiliuna. Aamma taama angusaqarluni annuinnarfiunaviannginnami. Tassa siuartuugallartoq apuuppoq. Dionisiani. Sulili amerlasuut suli ingerlaarput, soorlu aajuna Norgeminngaanneersoq Linnea Winsvold. Nuussaasut uniorlugu aappassaa seqqornermini. Pingajussaa seqqornermini. Qitillugit maannamut sisamariarluni uniorluni. Maannamut apuussortuni arfineq-pingajuattut Ukaleq Slettemark inissisimagallarpoq. Nunat sisoqarnermik allussilluartorujussuit unammisartorpassuarnillu toqqagassallit akornanni unamminerit eqqarsaatigissagaanni angusaa kusanartorujussuuvoq ullumikkummi unamminermi. Aallartut 85-iupput. Taakkunani arfineq-pingajuattut Ukaleq Slettemark inissisimagallarluni. Aajunalu Kazakhstaniminngaanneersoq Kryukova nummer 23-tut inissikkallarpoq. Ukaleq Slettemarkip arfineq-pingajuattut inissisimagallarneranik allannguinaviarani. Aajuna Mikulskova Tjekkiaminngaanneersoq aamma apuukkiartorpoq. Taanna arfernattut inissikkallarmat Ukaleq Slettemark tuumaasilluni nummer 9-nngorallartussaassaaq. Ila tamaviaartarsimaqaat. Taamaattorli siuartuugallartoq Sini takuarput. Imatut qasorpasittutulluunniit isikkoqanngitsoq. Aajuna pingajussaa seqqulersoq Yolova Bulgariaminngaanneersoq katillugit sisamariarluni unioreerpoq. siulleqqorlugu. Aappaat. Pingajuat. Sisamaat. Tallimaalluuniorlugu maannamullu tassa pingasoriarluni seqqoreernermini katillugit tallimariarluni unioreerluni Stefani Yolova Bulgariaminngaanneersoq maannakkut ingerlaarpoq, aajuna Kaja Zoroč Sloveniaminngaanneersoq. Taanna katillugit pingasoriarluni uniornikuuvoq. Ukaleq maannamut qulingattut inissisimagallarpoq. Kaja Zoroč Sloveniaminngaanneersoq siuartuugallartoq. Kaja Zoroč pingasoriarluni uniornikuuvoq. Aammalu Andexer Østrigiminngaanneersoq apuukkiartorpoq, aamma siulliit takornariinniissinnaajunnaarpoq. Siuartuugallartumik minutsit sisamat sinningaatsiaqalugit kingaannerulluni, aamma Ukaleq Slettemarkiminngaanniit aqqusinnerusumik inissisimasussanngorpoq. Aappassaa seqqortoq Fanny Bertrand. Frankrigiminngaanneersoq. Siulleqqorlugu, tamanna sioqqullugu, marloriarluni unioreernikuulluni. Taamaalilluni tassa seqqornerup pingajuanni uniunngivilluni Bertrand. Ingerlaqqippoq. Suli ataasiarluni seqqoqqittussaalluni. Marlene Fetzner, Tysklandiminngaanneersoq. Avarnera inissinniarluaqqaarpaa siullerluni eqqorlugu. Tullia uniorlugu. Pingajuanni eqquivoq. Katillugit uniornerit sisamat maannamut. Aamma tallimmerpai. Aanalu Kaja Zoroč. Sloveniaminngaanneersoq siuartunngorallartussanngorpoq. Ata Frankrigiminngaanneersoq qaangerlugu. Taamaasilluni Ukaleq Slettemark qulingattut maannakkut inissikkallarpoq. Aallartilluareerluni seqqornerit kingulliit marluk tamatigut marloriarluni uniortarnini taanna minutsit sekundillu eqqarsaatigalugit annaasaqaatigingaatsiaramiuk. Aamma ullumikkut unammiffianni sila taamaakkami tassa anorlilingaatsiaqattaartoq unamminerup ingerlanerani takusarparput. Kaja Zoroč. Soorunami nuannaartupilorujussuuvoq aamma iligisamini tassunga nuannaarutigineqarpasilluni. Ja, så 0-3. Ja. Tysklandiminngaanneersoq Celine Marie Kastel. Tulleriiaatipallattarpilorujussuugaa taamaattorli tallimaat tuniorlugu. Aajuna Norgeminngaanneersoq Linnea Winsvold. Katillugit sisamariarluni unioreerluni. Seqqornermi uani tassa tallimat eqqorlugit 2,5 kilometeri ingerlaarfigeqqissinnaanngorpaa. Tassa suli apuussortoqarpoq. Sulilu aamma apuussortussaqaalulluni. Kingullermik siuartuussut allattorsimaffiat apuutereernermi takutinneqarmat Ukaleq Slettemark nummer 10-tut inissisimagallarpoq. Kisianni ullumikkut unammeqataasut 85-iusut aammalu nunat sisorarnermik aallussisorujussuit akornanni unamminermi taamatut inissinnera kusanartorujussuuvoq. Aamma takusinnaasatsitut ullumikkut sila unammiffik pikkunarami anorlerpoq. Aammalu marluinnarnik issikkaluarluni anori ilannguteriaraanni 15-inik issittutut misinnarluni. Birgit Sølvshorn. Maannamut katillugit qulingiluariarluni unioreerluni maannakkut ingerlaqqippoq. Seqqortarnermiut iluatsitsivallaanngilaq. Aammalu Claudia Thorgaard Poleniminngaanneersoq aamma maannamut katillugit arfinileriarluni unioreersoq. Tassa eqqoriagaat meterinik 50-inik ungasitsigivoq. Aammalu aallaamminnik eqqoriagassaa tassa tennisip arsaaraatut angitigiinnarpoq. Maannaanngitsorujussuuvoq. Claudia Thorborg Poleniminngaanneersoq katillugit arfineq-marloriarluni unioreerluni maannakkut. Tassa apuuttarfiup tungaanut ingerlaarsinnaanngorpoq. Aana Marlene Fitzner Tysklandiminngaanneersoq. Katillugit sisamariarluni uniornikuusoq. Tassa sisoraaserluni oqattaasarneq Tysklandimi timersuutinik nuannarineqartorujussuuvoq. Isiginnaartorpassuaqarfiusumi unammisoqartarluni. Aajuku tassa Kaja Schwarz maannamut siuartuugallarpoq. Jean Richard Frankrigiminngaanneersoq, tullersortaalluni aamma Frankrigimeersoq Leonie Janet pingajuattut inissilluni. Ukaleq Slettemark apuussortut tamaanga killinneranni qulingattut inissisimagallarpoq. Kaja Schwarziminngaanniit minutsit pingasut sinnilaarlugit kigaannerulluni. Aana tassa Kaja Schwarz seqqoqattaartoq. Taamaasilluni tassa sisoraaserluni oqattaasarnermi inuusuttut angajulliit unammineranni Kaja Schwarz tassa Anguneqarsinnaajunnaarpasippoq aajunali nunaqqataa Clara Wintersaq aamma seqoqattaarluartupilorujussuaq. Maannamut marloriaannarluni uniorluni ingerlaqqippoq. Taakku ingerlaarneranni sila atoruminarnerulerpasingaarami porsoriunnaarluni anoraa soorluuna sakkukilliallalaarsimasoq. Ukalersi Nalimaakkikkut ingerlaarneranni anori takkusimaarnerulertarlunilu aammalu porsorinerulertarluni pigami, taamaattumik seqqorniarneq soorunami unamminartortaqaluppasikkami. Fanny Batard Frankrigiminngaanneersoq maannamut marloriarluni uniorluni. Uniornini pingatsereerlugit maannakkut ingerlaqqippoq. Tassa siuartuugallartut Kaja Sort, Sloveniaminngaanneersoq, Jean Richard, Frankrigimeersoq pullersortaavoq, kiisalu Leonie Gini, Frankrigiminngaanneersoq aamma pingajuattut inissisimalluni, Aajuna Fitzner, Tysklandiminngaanneersoq, apuukkiartorpoq. Taanna soorluuna aamma Ukalersi Nalimaakkimingaanniit appasinnerusumik inissisimasussaassasoq. Minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit siulliusuminngaanniit Ukaleq kigaannerunikuummat. Fitzner nummer 19-itut inissikkallarpoq. На сегодняшней дистанции. Посмотрим. Франция или Словения. Но пока больше шансов именно у словенской сборной. Miinnannguaq aamma takuteqqinneqassagunarsuaq maannamut apuussortut killiffiat najoqqutaralugu qanorpiaq inissisimasoqarnersoq. Sølvson Italiaminngaanneersoq quleriarluni uniorsimavoq taanna. Ullumikkut aallaasimi inissinniarnera iluatsippallaarsimanngilaa. Nummer 59-itut inissisimagallarluni. Unali Finlandiminngaanneersoq Siila Piulahti. Aamma tamaat killinnermi Ukalersi Nalimaakkimingaanniit appasinnerusumik inissittussaassalluni. Kisianni tassa suli apuussortussaqaraluppoq, aajunalu Signe Maja Kastel Tysklandiminngaanneersoq. Apuukkiartorpoq. Taassuma Ukalersi Nalimaak inissisimaffitsigut qaangertussaassavaa, tassa Ukaleq Shortsiminngaanniit siuartuugallartuminngaanniit minutsit pingasut sinnilaarlugit kigaannerunikuugami. Kastel Tysklandiminngaanneersoq nummer 7-tut inissippoq. Taamaasillunilu Ukaleq inissisimaffimmigit appallalaartussaavoq, aamma tamaviaarsimaqaaq. Aajunalu Emma Slepkova Canadaminngaanneersoq. 12-iarluni taanna uniorsimavoq, aamma seqqornermini iluatsitsisimanngivippoq. Nummer 60-itut inissikkallarluni. Aajunalu Linnea Rothwell. Nummer 16-itut inissikkallartoq Norgeminngaanneersoq, taanna katillugit sisamariarluni uniorsimavoq. Aajunalu Clara Wintersaq Sloveniaminngaanneersoq maannamut marloriaannarluni uniorsimavoq. Schwartz tassa soorluuna arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni nunarsuarmi pissartanngoraluttualersoq Sloveniaminngaanneersoq. Aajuna nunaqqataa Wintersaq, kisianni ujaminnattut akornanniissinnaajunnaarpasereerpoq. Tassa ikiortaasut takusinnaavugut oqorsangaatsiarsimasariaqartarput. Marluinnarnik issittutut nalunaarsorneqarsimagaluartoq anori ilannguteriaraanni 15-init missiliorlugit issittutut misinnerami aammalu persori takkutillattaasarluni. Bertrand, Frankrigiminngaanneersoq aajuna 11,7 kilometerimut killittoq. Taamatut ingerlaannassaguni Ukalersat Danmarkiminngaanniit qaffasinnerulaartumik inissisimasinnaavoq. Sarah Stewart, Tunup Nunaanninngaanneersoq. Arfineq-marloriarluni taanna unioreersimavoq. Arfineq-pingatserpai. Igajualeqqoreerlugu. Sisamaat aamma uniorlugu. Taamaasillutik katillugit quleriarluni uniorpoq. Maanna tassa 2,5 kilometer ingerlaarfigeriarlugu apuuffissamut ingerlasussanngorluni. Tassa toqajussutimikkut assut nikingatiterput. Ilai uniuangaatsiartut tassa katillugit 20-riarlutik seqqorput, massa ilai 17-eriarlutik uniorsimasut. Aana Tuborg. Poleniminngaanneersoq taanna. Aamma tamaviaarsimaqqasippoq. Tassa suli apuussarput ingerlapput. Clara Winterseiler, Sloveniaminngaanneersoq. Apuuffissamut qanilliartorpoq. Taamatut ingerlaannaruni Ukalersat Danmarkiminngaanniit qaffasinnerusumik inissittussaassaaq Ukalersat siulliusuminngaanniit minutsit pingasut sinnilaarlugit kigaannerunikuugami. Aana Clara Winterseiler Sloveniaminngaanneersoq kisiannili ujaminnattut akornanniissinnaanaviarani. Arfineq-pingajuattut Clara Winterseiler inissippoq. Ajunalu aamma Fanny Bertrand. Illinertigut ingerlalluataarluni apuukkiartorpoq. Ujaminnattut akornanniissinnaanavianngilaq, taamaattorli aamma Ukalersat Danmarkiminngaanniit qaffasinnerusumik tassa inissittussaassaaq. Nummer 9-tut inissippoq. Tassa apuussartut tamaat killinneranni siuartuusut allassimaffiat erniinnannguaq aamma tassa qularnanngilaq nuisinneqarumaarpoq. Aajuna nunarsuarmi pissartaq Kaja Short, Sloveniaminngaanneersoq, sølvinnappoq Sian Richard, taavalu Leonie Siani, nummer 13-inngorpoq Ukaleq Slettemark, nunatsinninngaanneersoq. Katillugit tallimariarluni uniorluni tassa siullermeernermi uniunngilaq. Tulliani ataasiarluni uniorpoq, taavalu seqqorneq kingulliit marluk marloriarluni uniortarnermigut tassa taamatut inissippoq. Taamaasilluta ullumikkut sisoraaserluni oqattaasarnermi nunarsuarmi pissartanngorniuttuninngaanniit aallakaatitsinerput naammassivarput. Ukaleq Slettemark nummer 13-inngorpoq. Taava tassa tallimanngorpat angutit inuusuttut naatsumut unamminerat, 7,5 kilometerimut unamminerat aallakaatittussaavarput, taavalu aamma arfininngorpat ullaakkut Arnat inuusuttut Ukalersat Imaakkikkut aamma 7,5 kilometerimut unamminerit aallakaatittussaassallutigu nalunaaquttap qanoq isinerani aallakaatinneqarnissaat. Ullut taakku qanillileraarput nalunaarutigissavarput. Qujanaq ullaap tungaa maanna maani malinnaaqatigisinnaagatsigut. Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave.